O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po. Good morning sa mga kapwa ko seniors. Hello there. Sana po okay ka mo. Eat healthy and be happy. Para po dire-diretso lang kita. Asin, padagos pang makaiba ng mga mahal sa buhay. At saging mapakinabangan ng mga 20% discounts. Mga tugang po, si Mardela, dahil iba, salit sa na pero tiyan. Halipot ang iriban ng tangon yan. Pag alas 11 po, papasok ang DNR. Hanggang 12 o'clock po yan. Para po sa kapalibutan atamanan ta program every Thursday po yan. Technical side, kasabay niya ito siyempre si Nasaan man ito ang Ronald Baldo. Yawan si Nico. Jerome Nico Martinez. Mga dugang sa tuya pong DCGB Social Media Department. Si Tricia sa Production Assistant Center. Si Angel at saka si Jenny sa Newsroom. Asin siyempre Megaforce Patrolali po dyan sa luwas. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Kay Attorney Jong Bonafe, happy birthday po, sir. And siyempre, sa iba pang nagbe-birthday sa ngunyan, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Good morning man sa mga matitibay tang mga skilled workers. At saka sa mga nag-aaradal mga tugang sa TESDA. Uy, mayroong ano ngunyan ongoing na skills, provincial skills competition. Diyan po sa Malilipot. Diyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Yan. Alright. O bueno, dahil itong parali po mga tugang. Kaya sabi na mga pag-iribat Dumang kita sa linya mga tugang ni Pading Jomar Bien. Buddy, good morning. Please come in. Hoy, wala. Okay. Lipat kita kay Hans Galero. Mga tugang, dyan po sa iyang area. Hans, please come in, Hans. Morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong kareta, honestong pagsiserbi sa mga residentes kan kada barangay, at hagad mo niyan ni Alcalde G. Rosal Cansadad Gan Legazpi sa mga nagsurog pa mo na pagkaaga na mga kapitan, barangay kagawad, SK chairman as in SK kagawad sa Legazpi City Convention Center. Sigun sa iya dakulang kaugmahan para sa gobyerno lokal kan Legazpi na naging matrangkilo ang nangyaring eleksyon. Alagad mo yan panahon na para magtrabaho ang mga ilihidong opisyales sa barangay level. Iniantagdang kan pahayag kan alkalde. Sir, I am asking each one of you as newly elected and re-elected barangay and sangguniang kabataan officials to ignite the fire of good public service and serve your constituents honestly, wholeheartedly, wisely, with utmost accountability, integrity, and loyalty. This call is true for all of us as public servants, guided with honor, sincerity, and enough commitment, for we need to consider
that the foundation to have an effective and efficient governance begin with a strong leadership at the barangay level. Mientras tanto, sa sinabi man ni Vice Alcalde Bobby Cristobal na ang sanggunian panlungsod kan Legazpi minapaabot ni na pag-congratulate sa kabos ng mga nanggara ng opisyales sa barangay mientras na naglalaom sinda na sa pagtuwang kan ng mga barangay officials nini mas maging epektibo pa ang mga leyes, ordinances as in resolutions na ipapasarma na sa level kan sanggunian panlungsod kan And Legazpi. represented ba yung gabos na 70 kapitan? Basado sa registration sheet na nailing ta sa bago, Sir Mar, pigata man sa tuya kan na mga miyembros kan na nagka-sekretary sa bago, 34 barangay kapitan and as of the moment yaon nga sa LC3 para sa nasabitan ng seremonya. Okay, sige. Kukulate pa nindi nung yan, tapos nagkapira, medyo na late, dahil na nakadiretso sa registration area, diretso na nagsumpa duman, kaya asikasuhon pa kan opisina kan alkalde, kung piraman ng ganso total, na bilang kan mga nagsurumpa na barangay captain ng Tigawad. Pero ang initial, Sir Mar, 34 na mga barangay kapitan at 318 na mga SK officials. Okay, sige. Tapos Sir Mar, ang informasyon pa. Ang Galero, DCGP. Thank you very much. Yan, congratulations mo, Tabi. Ayan, be honest. Even if others are not. Be honest even if others cannot. And be honest even if others will not. O, yun mo tayo. Para naman sa mga bagong elihidong opisyalista. And siyempre, dapat guided tayo ng maganda nga na panuntunan nyo yung four-way test na sinusunod kang Rotary Club, di ba? Number one, is it beneficial to all men, di ba? Tangani po na programa ta dire-diretso po kita. Alright. Oy, mga kababayan natin dire-diretso po yung pagtataonin ayuda sa mga tricycle drivers diyan po sa 3rd District. Kasudma ni report ni Jimmy na yaon po duman sa Libon mga tugang so grupo kan DSWD as in siyempre yung staff man mga tugang ni 3rd District Congressman Didi Cabredo together with the municipal officials para itao sa mga tricycle drivers itong 2,740 pesos na ayuda na nakonsigir mga tugang ni Congressman Didi sa DSWD sa pagi po ni Secretary Rex Gatchalian and then pinag-facilitate man yan mga tugang ni Regional Director Herma Laurio kang DSWD Region 5. So ngunyan na sida sa Ligaw is dakol-dakol man po ang dyan sa Ligaw. Ang matatawaning ayuda as per record 781 na mga tricycle drivers mga tugang ang makikinabang gayan po na yung mga legal ini Yep Manlangit David diyan po sa ayuda sa mga tricycle o yung cash assistance mga tugang na pinagmaliugot ng konsigirman ni Congressman Didi Cabredo. And then sunod-sunod na po yan may mga naka-schedule bago mag-go ng barangay election pero inuktaba ka rin muna siyempre busy ang gabos ngunyan pinagkapadagos na kasud mo sa Libon ngunyan sa Ligaw and sa masunod siguro yung Ginubatan yung Pulanggi at sa Kauwas. And ang data aram kung anong nangyari sa Piyudoran at saka sa Hubilyar, tagaroon ay kasabay digdi. Yeah. Okay, but anyway, yan po, nakulang tabang na yan sa mga drivers sige baga ang burbago kan sa tuya na mga presyo kan produktong petrolyo. Good for this week. At aduang sunudan na si Mana nag-rollback sa diesel, pero sa gasolina, saro pa sana. Di ba? Ewan natin kung anong mangyayari sa masunod na simana sa Martes. Every Tuesday, may price adjustment mga tugang ang mga oil companies either magbaba o magitaas.
pero pirming igwang nangyayari. Di ba? Kaya antabayan ta na lang po yan, mga tugang na mga developments na yan. And sana yung mga natawaning ayuda, gamitin po niyo sa indo po na, no? Sa indong hanap buhay. Makakadugang po yan na mabawas-bawasan, magiang-gianan sa padagos po na pag ano yan, gasolina, tabata so local government baga o so mga tricycle kan magkaigwaning provisional increase ang jeepney buses asin mga mga modern bus, modern jeep tinawaning piso na ano yan provisional fare increase habang pigdadangog pa itong kahagadan ng 5 pesos na aumento sa pamasahe. Para nga ma-arrest asin magian-gianan magidit dagdagan tango ng piso kaya automatic baga sa mga jeep nagsiringil mga tugang ning from 12 pesos naging 13 pesos pero sa pag-abot po mga tugang sa mga tricycle local government units sa pagitan sangguni ang bayan mga tugang ang nagtatasa kung malangkaw o dai ang pamasahe sinda nag-regulate ko yan at ay pinasa na yan sa inda. So, dahil man po rin paghiro, baga, na ngayon lang kawanda, kundi, yun po yan, sinaho na sana, ka mga tricycle drivers niya ito sugabat. Kaya lang, may nakonsigir po ang kongresista kan 3rd District, hindi kulang bagay po yan duman sa mga tricycle drivers diyan po sa 3rd District, from Uwas, Pulangi, Ginubatan, Ligaw, and Libon. Yan, okay? So, yan po tabi para duman sa mga kababayan natin. Sana all ngaya, paano sa second boda nga sa first? Di tanong natin sa mga kinaukulan kung mayroon din silang programang the same. Kanya-kanya ko ng ano yan kanya-kanyang diskarte po yan, mga tugang habi nga ni kayan, ang gabus, pera dyan sa pagpasar ni mga liyes, mga tugang, igwaning mga pagkakataon man na dahilan po duman sa indang siyempre aram kang mga congressmen, kang mga senador kung ano ang mga pundong yaon sa mga departamento na gigibuan ninda ning paagi na makiuron asin napapaonran man kasi base man yan sa lay. Ngayon, okay, so duman sa mga kababayan natin na naghahapot manungod po duman mga tugang sa ipigbusol ni Congressman Didi na Mount Masaraga Landscape. Abangan po nito sa Sabado, duman sa programa ni Father Momoy, nag-okay na po si Congressman Didi to be our resource person sa maabot pong Sabado, 9:30 to 11 para diskutiron tang maray. Iyan po na pagiging protected area kan Mount Masaraga. Na pag naging batas, apo dun po na Mount Masaraga Landscape. Ayan, nailing ko itong mga ipronisintar ni Kong Didi duman po sa opisya sa komitiba ni Senador Villar, Cynthia Villar, na yung chairman kan Committee on Environment and Climate Change, mga tugang, dakul pala ng biodiversity dyan mga tugang sa apera sa tubig na nakukuha dyan, mga tugang dahilan sa royan na watershed, dakul pa na mga flora and fauna na matatagpuan po sa lugar. Kaya tama lang talagang portiran. Kaya matapos itong mga hearings, tapos magpresentar si Kong Didi, tapos yung iba pa duman na naghahagad man na portiran nyo sa ng local government units ay portiran sa ng mga protected areas mang i-deklarar na ngapudan ang senador sa mga LGUs na kung igwanang legislated na protected areas dapat portiran ta responsibilidad na nila yan. Okay, so dakulang bagay po yan na pangatamanan sa pong kapalibutan bilang parte man kan pagsimbag mga tugang sa Laudato Si, asin digdi po sa Laudati Deum. Talagang porsigido si Kong Didi na ibusol po yan dahil sabi tangani, presko pa sa sayang isip itong mga nangyari pong mga pagtiripon. Halos taon-taon sa Earth Forum, mga tugang, kaibanan si Kong Didi na nagdadangog asin nagpapayagan sa mga insights man manungod po sa pangataman sa palibot. And bilang legislador, yan talagang magibo ng mga pagkakataon na magpasar ng lay, tangani na mas mapakusog pa
iyan po na pagprotekta sa environment. Okay? O beno, mga tugang, alipot sana ang pataratara. Mabay na kita. Pero mabalik pa kumamaya, alas 12 hanggang alas 12:30. Sa Bareta alas 12, kabarang ko dyan si Russell Cortez para po sa mga mainit na pangyayari sa nakadis po na 6 oras. Sendo ka boss, para kabilog na tropa, Mardila na yung iba. Thank you, bye-bye!